Chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mochie morigere naende bono buna botambe rituko ria reraka ase omoroberi okweresa engencho nigo mbwate omogeni bwe rituko togochia gosanga amo nere ekero rituko eri bono naikire ase ensemo y'eduka eyemo egotoka ime y'omochie obosongo ritari gosanga nabo tokwana nabarobwo buna botambe genderera gotobwatia goetera ase ensemo yaito y'emtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Naboigo ensemo eria ya YouTube nabo gotoma buna Ndizi TV News ekero togosanga amo naye chinsa echi okonyara korigereria anene ase ensemo y'oboonchoreria rituko ria rero. Igo nanyore bono omogeni oyomo naikire ase eduka yabo ase bagokorera oboonchoreria, nigo tore gosanga nere tomanye amange anene inki bakoonia. Ekero tokonyara komanya amange ande gotobwate naboigo nabo gotorikera ujumbe gose sms goetera ase enamba ere iga gose escreen yao ekero ogosanga naintwe ande ase omorobori omanyekanete buna eriso riaito ekero togenderete komorekera na korigereria aria agenderete gokorekana ase chinsemo. Agoteire ebiro ebitambe tikamorigania omogeni oyo boigo otoikire ase abagokorera oboonchoreria. Ng'a ndake ase efaida y'omorigereria DCTV, nabo gotumia ekamera eria otebe naki okorokwa, erio motichake gosanga amange na gokwana aye ase rituko riaye naende karibu sana. Asante sana. Ase amarieta nkorokwa Daniel Lucky Ng'are Nyaburi, omwana ogokora egasi ase ekerogo kia Sister Shop. Karibu sana, asante sana ase gototanga, toborokereria aria tobwate rero ebinto tokoonia. Rinde rionsi naria chicustomer chiria chirabanye komanya Alright, omonche omorikiri bono buna kwaigure igo nigo tore ase eduka ya Gusista eyio egotoka ime y'omochie o Bosongo ase korende faida y'omorigereria nabo aigure Gusista egotoka ase omochie o Bosongo ande ake nabo okomoa edirection nkeria eduka eyio egotoka ekero togende gosanga amang'ana. Asante sana. Gusista shop togotoka iga ase Family Bank, just adjacent to Family Bank on your way to street ya C. Onye route epara egokorwa korwa bosongo gochia maate daraja pili epara family bank ase egotoka nigo togotoka adjacent to family bank alafu tore motu ya shibini shibini nere ere magega bono tore motu ya shibini yes naende nere we have another shop eye egotoka ya Lucy plaza maate iga aria ya Kisii Kisumu highway. Korigeri tore onye mobwate naende chinsegi echinde ntochie korigia omonche omorimo na kwaigure igo eduka ya Gusii Star nigo egotoka mbarabare nebengi ya Family Bank Erio gotoka ase omochie obosongo gose kore KCB, aye para rogoro iga mbarabare otoyota agastreet kare iga abwo agastreet ogotirimboka iga, gose mbarabare ne supermarket ya Shifrin, igo bare magega ye supermarket omonche omorigereria, eyio bono ere ang'e nebenki ya Family Bank, abwo noo bagotokia. Bono omonche omorigereria totagete gosanga amo naye, igo bono eyemo ase eyemo torigereria ande eduka eye ya Gusii Star, inki eke mokonya? Ase eduka ya Gusii Star tobwate a huge variety of commodities. Chiproduct tokoonia na ebinto ebinge sana biria omo ekero ecustomer etogocha tori konya gocha alafu ogende ase ang'ao. Etokonyeroka one stop tool station. Bono One ekero stop? one stop tool station. Bono ekero ogocha iga iga goika eng'encho na egento otagete biria bionsi otagete ebigotoka iga iga. Mwanche origererie ngoteba iga, eduka eye onye na ebinto bia welding otaete, kera egento kogocha iga ogocha kwanyora iga iga. Onye ne chiwelding machine nchiroo, onye ne chicutting disc nchiroo, onye ne chigrinder nchiroo, togende ensemo ya woodworking, onye nore obocarpenter, kera egento ngochi keroo. Bono it is called a one stop tool station. Onye ne chipigi nchiroo, kera egento nchiroo. Igo mobwate kera egento, but rende ebinto motari koonia rende bia food stuffs, omanye chiragera nabo motari koonia. Hoteli yoka etaiyo iga. Hoteli yoka etaiyo iga. Intwe tobwate ebinto variety of things ebi mokoonia ase eduka eye iga. Korende omorigereria nagambie komanya, ndoche nagwatebire ngobwate mpaka chitinga, ngobwate chibeti, nobwate ebinto mbalimbali. Ande ake omonto araganie kogora ebinto ebi, igo mokobiakania by cash, gose omonto nabo agocha agoakana in installments ng'ora ng'ora erinde anyore ebinto biria atagete. Okay, we have two, two, we have different modes of payment. One is where you, you, when ekero ecustomer egocha kogora into cash. Obviously that's the daily basis nakwang'ana ogosaina cash but again ebinto mbire maybe customer orache you are just passing by and then kwarora ng'a egento wasoa eduka ime kwarora ng'a egento kiangokire and then out of the good service that we give you gwateba ng'a naki egento eke ninkenye nkaisa goakanera ninkenyore so nabo ogoakanera egento ng'ora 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 kogokora kong'e onye giakogokia ase eng'encho keri kigosoma Best quality. Bono ekero ogocha the more the payment mode that you have to sell on cash and also we sell in installment. But this installment come ekero wakorire gwatanga. Ariko omonto ogoakana installments, chibesa chiaye nkoba chire higher than omonto oria okogora cash price. No. The installments they still remain the same. It's just that that's one service that we tokoa customer chiri nari mokora obuya bwe eduka eye. Intwe ekero okoira egento on an installment tori kobeka ng'a haya purchase. Ekero abanto bamaete ekero okogora egento on installments, chibesa echio chiamenta Yeah. ekero chirete Ase Gusii Star Shop echi ebinto bito ekero tokobira in installment neri ng'a we just give you a convenient way ya okogora ebinto. Bono onye gwaeta ng'a egento nkero when you talk about giving okonyora impulse buying naende nigo etakonye nkwabwate plan ya okegora lakini gwakenyora. Bono gwakegora bono nateba naki iga mbeke deposit egento eke nari ninche gokioria. Bono nabo ogwakana ng'ora ng'ora gokora koira bono ntori ntori komenta mono. Rigori ritiri twakwana naye twakora nario ogwakana edeposit riche gokora na gokora egento kiago. Ande ake chiduka chinge nkonyora bare babwate omonto bairire egento nkomoa bare guarantee naki egento ekio gwakeirire iga a period of time onye ne etibi nabo mobwate stiri iga iga. Omonto arase koira gose ne etibi agora nkomoa edirisha gete na egento keria tokoretire arete omochando ogokoirani back. Yes, in Gusii Star Shop ebinto bionsi tokora nibibwate warranty. Okay, we deal, we are just a dealer of different companies. So if you see when we talk about ebinto buna ecompany ya Bosch, we are dealers of Bosch. Obuya bwaito bori ng'a ekero tokwana ebinto bia Bosch, netaba ng'a nigo kwagorete iga iga, we are dealers of Bosch. Gose kwang'a nkwagorete ebinto bia Bosch korwa anse aa naro. Korwa igo neduka eng'o tari Eng'ao, lakini egasareka. Nabo okoreta iga iga, you see on how togokonyeka. Nabo tokoira ase ecompany ekoroseria, if at all there is any cost you're supposed to incur, we will, we will let you know. So, kere kere egento tokoni gento ebwate ewarranty. Ebinto buna ebi bia Bosch mbibwate, chi buna echi TV buna Sayona, we sell Sayona TVs, kera egento gento kebwate ewarranty. So, ase naende ase ebiri bitari gocha biatwara, eduka eye tagosista eto torogokonya chicustomer chiaito. Bono egento gese gosareka you will still come back ase engaki chibunduki chiaito noo chire iga iga noo chikorosia ebinto iga buna nabo ekorosia iga akoiroche amakuru. Ande ake abanto mbare ba baanchete kogora ebinto in bulk, abanto bare bakogora ebinto ase ekemo, I don't know onye nkooni more ebinto in retail and wholesale gose nebinto binde mokooni retail rioka. It depends eh, it depends when ebinto ebinge tokobionia ase in retail but omanyete ebinto mbire buna Esukuru nabo erache, ase ebinto buna esukuru etete ebinto buna bie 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 esukuru. Bono nabo tokora buna tokobaka rigori ase eng'encho when you take things in bulk, okay tiga nte ng'a nabo tokobiira buna eya wholesale, ngoiki tore rigori compared to when you are taking one thing. Kwa sababu omonto onde nabo arache, inche orache nkabe naki nimbwate eduka yane ntagete gochia koonia ebinto gete. Ebinto ati mong'ina omong'ono rina wholesale price compared buna omonto ogocha aire etibi eyemo mono esire chilifu ikomi. Inche ndase etibi nonye ten. Omong'ono rina wholesale price geko ninche nkoonia ngochia. Etibi Do you supply gochia ase abanto bande bagochia baria ebinto? Yeah, we do. It depends na the amount of the, the number. Omanyete ekero tokoonia ebinto on wholesale, we go ire at a certain number ebinto. Onye ne chi TV, when you take 10 of them, we can do it on a wholesale price. But below 10, ndoko it will sell you on a retail price. Mochie omorikeri bono buna ogenderete gosanga amo naintwe nigo onde eyemo ase eyemo ase eduka ya Gusii Star yogotoka ase omochie obosongo. Togende gosanga na korigereria ase obwagare Gusii Star ninki ekoonia. Bono mochie omorigereria ase ebiro bitari ebitambe ngochia naende kogotaria ase eduka eye meiga orore ninki babwate naende ninki bakoonia. Gati y'ebinto ebi tochia komorikera na okomanya naki ekio gekogoruga na eke orakenyore ase enchera enga. Nabo buna kwaigure iga mbabwate obuya na Neba gokora egento korwa ase eduka eng'ao, naende mbabwate oboamate ne ekampani ya koonia ebinto ebio, gokora negento eki ase eduka eye ya Gusista, nonya togorete egento eke korwa ase ensemo eye, erio banyare gokeirania ase ekampani eyio. Korende ingani komanya ng'a keragere ache kogora ebinto Gusista, tagenda eduka gose chiduka chinde chire taoni aa chikoonia ebinto ebio. Nkeroche keragere omonto ache iga iga, tagenda eduka ande agende ase ogochia gosoma. Okay, number one egento ndatebe the services that we offer we offer, we offer the best services in every town in the world. So otare town yaito chiduka chiaso chiduka nechinyinge nochimanyete Chire chinyinge sana, chikoonia ebinto buna emoko. buna ebitokoni lakini egento kiokonyora togotwara chicustomer chinyinge it is about the services that we offer. Omanyete ecustomer ekero ogocha magega notagora eng'encho ogokohandle it will be ase eng'encho okonyora ng'a gwatwarire eduka ende kwarure eng'ao kwanyorire egento eke netaba ng'a nerigori lakini eng'encho nakoeresera eng'encho amaelezo ayio nakoa chiservices nakoa echire chingiya goetania ase kwanyora. Bono goteba naki gari ase nere naeresire egento keria mbuya bono tiga ng'ende inse tindatwara rinde risoa rinde rionsi nabo ogokora ekwenda. Mbuya ntori ase eng'encho ya okooni gwoka, tori iga akoba obomanyi ase ebinto ebi. Ase eng'encho omonto naro oratirimboke egari anyore abori egento eke negiagasete. Ase eng'encho abori tinkoba ng'a tinkomodismiss ng'a ee kwabori rigori tinga timoeresera. Ase eng'encho naro oria otebete among'aini. So mbuya nkwane naye ase eng'encho mwami nabo ogocha oire egento eke. So the service that we offer. Number two, namagori tobwate ase eduka eye. Eduka eye amagori etare cheaper compared to other shops if you walk within town. Ase eng'encho amagori aito ekero chicustomer ne chinyinga okonyora agocha goteba ng'a naki egento eke nigo enga mokong'onia, nagotebia besa gete. Ogoteba ng'a ai, besa gete obagende buna ecustomer ende eria ende yonsi. Lakini korwa babwate ng'a naki ase naru, mbuya mokone ase eng'encho ase naru, bankorera rigori gete natara chiduka chinyinge lakini ase eng'encho bakora igo, tiga ng'ende nkwirane naende. Ase eng'encho y'eservice eria twamoa, nabo akogenda alafu irana, ase eng'encho rigori rigento getang'ani eservice namoa ningiya namoeresera amereso onsi pi, ne chibesa pi nechirochio ekero namotebia rigori ri'egento ekio namotebia ng'a rigori rigiya compared to other shops. Igo toise gokwana na compared to Gusii amo ne chiduka chinde, egento mobwate kere very unique nerigori. And services, don't forget about services. I might sell nabo ngokwana negento ase a very high price but the service that I gave you riria eservice eye nakorora nere engiya mono. Ase eng'encho nabo ogocha iga ontebie naki egento eke negiagasi nko nkoeresere ombori rigori rire ngote ng'a eki gekonya chilifu isano lakini ase kwaro kwateba ng'a onye chilifu ibere gose chilifu isato lakini amaene ase nako oria tacheti gokonya. Okay, so the service that I give you eng'encho ngoko handle it will bring you back. So number one the key the, the key the, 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 the key to this business I say this is the new services. Yeah. Rigori riria ndiba igoro ndiba inse eservice nere ekwate. Igoro tebe ng'a mwabere mokomaintain customers chiaino kobwatikana nenchera mokore obokoreri bwaino gochia ase abateja. Yeah. Bono mwanche omorigereria ande gotobwatia goetera Ndizi TV obwansu bw'omogusi borache kogotebia buna ritang'ani Nabo okonyara gototomera ujumbe onye kobwate ribori igoro ya Gusii Star eyio egotoka ase omochie obosongo. Nabo okonyara gotoma ujumbe goetera ase enamba ere iga gose screen nyora boigo nabo okoenderera gotobwatia goetera ase ensemo eria y'emitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News nabo iga ensemo eria ya YouTube nabo ogosangana intwe buna Ndizi TV News erio onyare konyora aya amo nayande amange ase obwango Eduka ya Gusii Star eria yachagete. Eduka ya Gusii Star yachagete the year 2020 January buna egochaka. So all along twachakire igo twagendereire and you can see the way it is very big eh. Igo obobisi bw'eduka gokina osane gose sitagokina mborobio. Obo obobisi obonene neri ng'a I can say ng'a egento egetang'ani Nyasaye, egento egetang'ani togotanga tokera Nyasaye mbuya mono ase eng'encho nere otoretire oboagacho. Egento gia kabere nenkoiraneria asante ase aba chicustomers chiaito. Ase eng'encho ecustomer eria entang'ani yachete ase eduka eye akagora egento keria ekemo. he still comes to date so egento obobisi obonene ne ecustomer egento eng'encho nagote ng'a ne services eng'encho naki twamonerete egento keria egetang'ani akagochigwa na obokorero bwaito mpaka bono iga ngocha are and then a good thing is ecustomer eria buna okomokorera egento ekiya nere akorire ocha na omong'ao ocha na omong'ao so This is good sister for the sake of in the name of our customer. Ande akenagani kogora ebinto korwa Gusii Star, naende nigo omenyete ase the find of Nyamira North, Ikonge, gochia aria the find from town, ande akobwatekana na egasi eke mokora tekong'anchera nche koyia ebinto ebi. Naki morakere ebinto ebi? Okay, ekero ore otori ang'e naende eduka, we have a a convenient way of payment eh. Ekero ore are nabo okogora egento totebe ng'a nabo ogoaka esimi, nabo ogoka onye egento gwatete ne egrinder twagoaka esimi twakoeresera, twagoakana twagotomera epaybill ogoakana gose etill number, goakana twagotomera egento kiago no noba arari, noba Tanzania we send we do shipment, nabo togotomera egento giaikara aria so. Amang'ana a delivery city free gose ng'ongari more naki ngokotera enteke mpaka gose Nyamira akane chibesa okoreta omozigo mpaka Nyamira. Okay delivery it also depends on the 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 bulkness. Ebinto mbire ebike ebinto bise koguswa iga nabo tokogotomera, nabo aye ogoakana intwe twagotomera. Lakini ebinto if if at all ng'a bikoba in bulk ase egento ase naro nigo togokora ng'a cost sharing. Nabo togoakenera nke naye oakane nke tokoetere tobe ase buna etinga kwagorire ekero kwagorire etinga eri that's something that is very bulk. So egento togokora ng'a egento ng'a cost sharing. Nabo ogoakana nke naintwe twagoakanera chinto egari yakoretera mpaka ase ogosekwana na egari baria yakorera. Alafu naende onye kora atambe alafu kwagorire ebinto ebinge buna riria gwateba ng'a nonye wholesale omonto ochire ogorire ebinto ebinge kabisa, ebirobio nabo ogotoma alafu onye gwatoma egari yago gose ekakobekera nabo ogoakana. Igo ninche nkogaranteria ase ogoakana chibesa chia transport and whatever gose buna eduka gose star. Ngoteba more naki onye 10,000 chigotumeka akana 5,000 togore etuka. Omonche omorigere ngati nakwabwate naende ogendererete gosanga amo naintwe buna batebire, ekero bagokwana nakorua ebinto biabo, banya kore chinsemo chiare, oganetware ebinto biabo goikera ase enchera engiya, nario bono omache oichete teri goakana ebinto ebio chikori bagoaka naki tiga tobwaterane omosiko oyo, naki toeneke ebinto ebi biagoikeire. Iga abwo nkasore igo omonche omorigereria, nabo okoenderera korigereria aa ekero togente gosanga iga, naye onyare komanya inki korabore korwa gusista. Bono ngocha tore ase ebiro tore ebitambe, korende toragende omotumo omoke. Tiga nonyare komanya ande ake obokoreri bwaino mwateba mobwate chinsagia chinde, gose iga iga nere duka duka mobwate. Abanto batorosaire onde ere okorwa buna Gusii Star Shop again, lakini ere egotoka ase pareli along Kisii Kisumu highway ekorokwa ng'a Gusii Plaza. Gusii Plaza. Yes, egotoka Mabuye Gusii Plaza room number 6. Room number 6. Abwo mobwate naende abwo nkorumora obokoreri bono mobwate eduka ero. Omonche omorigereria ekero togente gosanga igo, ng'a ekodisa yane egokoigwa ebiro bike igo, eroche ero gosanga. Genda gotuma ojumbe yao buna botambe nachia gokomanyia iga abwo, erio naye toranyare goikerana komanya amange igoro ya gosista. Eduka eye ekero mwanchagete, inki ere timokarengereria mobeke ebinto ebi mokoonia, motaberete amang'ana a food stuffs, mogateba mobeke ebinto chitinga, chibetiri, chimashini. What was the initial plan mokarora this one can do better? Okay, the plan was to serve our customers, number one. Omanyete okonyora ng'a at in Kisii etwabwate eduka yaenge as a similar shop ekonywa ebinto buna ebi ere eyemo yoka, yaenge eyemo yoka. Bono okonyora all customers gakorwa ande inwe agochia. Oise gotoka ng'a egento eki nkiya ororo, igo bono yabidi arwe korwa maybe akerange korwa Nairobi, atomerwe korwa Kisumu gose Nakuru. Bono tokarora ng'a inki totaretere eduka buna enga eria, lakini eye eko offer things biria bitatoke. Ase eng'encho ase korigereria things that we have mostly mbiri gotoka ase okonyora abanto baye ogoaka esegi obiri korira Nairobi, Nakuru gose okobi ship outside the county buna Kisii county bono. Bono tokarora ng'a tiga tobeke ebinto ebi ang'e iga ase eng'encho onye customer ogochete egento buna onye na egento otagete, intwe toeka oise gocha kebe ng'a nkeiyo iga iga. We at ase buna nateba ng'a we we are we are dealers of different companies. So ase gotoka ng'a egento otagete nkeiyo iga iga, tobwate ng'a naki rigori rikere toake ekampuni tobori gose nkero gwateba ng'a ee nkero. Tobwate ng'a togoteba rigori niyo riga obwate ng'a naki sawa ninki ngetagete. Tobwate ng'a aya akane edeposit, twakorangeria egento keria giarigitirie twagetoma giacha buna kegoika iga aye gwacha koa egento kiago gwakora gwakanera. So in different many shops twanyora ng'a. Eyio erikora it was very challenging ase eng'encho onye oise gocha kogenda eduka eria onyore ng'a nkeiyo remember nagotebia ng'a services matter. Ekero ogocha iga ogoteba naki inche ne etinga ere echopa ntagete, echopa ne echopa ntagete, gwateba ng'a chopa teiyo, ekero teiyo inche oria nkoni gwateba ng'a chopa teiyo, namanya ng'a echopa otagete na inche nimanyete ng'a teiyo nagotebia ng'a chopa teiyo, gese bono ase ecustomer eng'ao. But tokarora ng'a now, how will we help this customer oria ototebeti taiyo. So that's why we came up with a strategy ya ogokoa eservice eye. Bono we sit down with you, we see inki gento kigwatagete ne echopa ere model ki ya besa ki. Ekero twamanyire twakwana ne ekampuni tore gose ntokenyore. Onye kegotoka twamanya goaka esegi yake oria gwakare. Yeah. Moche morigere mono koigora echopa, inche tinamanya echopa ngento gete lakini korende baria momaete amang'ana togokwana nabo okonyora komanya inki egekorokwa echopa. Ande ake abaka chicustomer chino ase abatecha baino mokonyora abande ebare from within the locality ya Kisii gose nonya more abande abanto korwa isiko ya Gusii. Thanks to these media services we have customers from all over the country. Buna moise igoro yesterday ase natumete emachine gochia Wajir. Emachine ye borehole ye pump ye chiborehole gochia Wajir customer aigwete yaani was in Nairobi lakini akaigwa ase eng'encho this is the road agaka esimi tokamotomera. Bono iga Wajir achete gokorera. So we have customers from all over the country. Name them, you can name it from Wajir, Kisumu, Kisumu chiduka buna chinchiro lakini ecustomer agocha konya korwa iga. Nairobi naro mbwate tore esimi twatura ebinto. So we have customers from all over. So inki nkiroche kiagerire abanto aba korwa isiko baga bamanyire mono unlike abanto bare korwa chinsemo chiaito iga gusii. Okay, chinsemo echi chia gusii omanyete egento nkeri ng'a egento ndatebe ng'a neri ng'a customers aba bare from within they tend to go to where ase eduka eria bamanyete korwa kare. But forgetting that eduka nere nero eyende yachire ebwate maybe the the same same products lakini eri neriete you know some people they go to a place ase eng'encho ya erieta lakini sa with Gusii Star aba bare isiko they they listen to what they hear. Mwana, if at all I'm preaching about something good utanisikiza. Ekero goko oise gontegerera nabo kwande otebi rende oyonde. Ng'a edu oyo ekasi omonto ore ogoteba ng'a nintete egento ekio ng'a ah naigwete egento eduka ekorokwa good sister ngo nebwate ebinto ebi. Bono ah through this media chiredio, chitibi, chicustomer chisiko chigotoikera bono. Lakini aba locally we do about the advertisement ebia banners and flyers and everything. Naro omonto toaddressa. Bono mwanche omorikeri buna ogwete gotarenta gosanga na gokwanera amange igoro y'eduka ya Worcester anene obokoreri bwabo inki bakonya inki babwate ekero torente gosanga naborobwo mbagendete gotumanyia ase obwagare naki bakoa obokoreri bwabo igo naye kore iga bosiko nimanyete nogenderete gwesomia amange ande ake naboigo nabo okonyara gotebana inki keria oraganie nabo okonyara kobatarera igo bagotoka mbarabare nebengi ya family eyio gotoka emigochi bosongo eyio bono ebebekaine nebengi ya KCB. Ase ekaunti ya Kisii onyara kobatara buri bono onyara konyora keri kende gionsi otagete. Andake ase efaida y'omoteria kando neduka inwe okonyora koonia ebinto, ecommunity naki ya benefitire ase eduka eye ya Mrs Chapman? We do at some point kuna ile egento ende giving back to the society. Ase eng'encho risuko rire around here, ntobwate abanto buna now let's talk about maybe abanto abatari gocha kwenyara. Just adjacent to us we have a an orphanage, an orphanage iga. We have plans like in the, in the, we have plans in Yokwenda Kotanga, Yokwenda Kotanga, abana mokona abana. This one way of giving back to the society. Aye gocha beka around here we have people that bari bari batari gocha benya buna buna let's talk about this street children buna abana at some point we usually give them some help eh saying chokora naba omwana naba naba ndio buna bono gere ringa nchitara about lunch time it's over lunch nabo konyara goikara streets ko bari bari ne nabo kuri chijibi lakini bono one yoko bakonya buna you find that mbaba akindagira So do you give something ekero Yeah, gwachire? ekero gwachire we do give them and then like uh, like 3 weeks ago the management nje abanga tukogora amarageti na kere egento tukaranga tukaba abana gose intwe bari ase bare okay nabo konya tokoro ebinto buna biso ase intwe okay amarageti nabo arareta lakini we bought them clothes ase eng'encho isiko bare bokendu mboro buna engaki eye embura nyoroche tukagenda tukora some hoodies tukachi nabo ko nabo korigia kwanyora gosika Bono hoodies tokachibranda tokabrand and then tukaba And ake ndotebene ya create some job opportunities to families abantu bari kubwate abari With the, with, under the, the organization Blue Sister, we have over 15, we have over 15 staffs. So within in this 15 staff, abamba bari bahutuka chituke. Now let's talk about the stores. Bantu bate stores. Bate bakora marketing. Excuse me, we have we have we have people bakora marketing. So organization yengima tusobola banga staff yebwate we have over 30. So basically that's one way nile twakonyire society singijo abantu who are jobless wamepata kazi. Gwatera ogo nomwancho omorenge ore ntora ase ebiro tore bitambe tiga togende omotumo okomoka ekero togosanga amang'ana gose emang'ana ya busesa eyio gotoka ase omochie ogosomba igo nase ebiro tore bitambe tiga mwanche togende omotumo okomoke nyora bono ekero togochi koirana ntochi gotara na korigereria mbinto ki babwate ase eduka eye nigo ayio iga agocha ase eke ekero gose togende omotumo okomoke genda gotengera Ndizi TV obwansu bore obotambe nachie kogotebia nabo gotobwate goetera ase emeria emitandao ase emeria ya Facebook Ndizi TV News abo goetera ase emeria ya YouTube agochora buna Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omorigereria ase amang'ana y'ogosaseria na kororekana komesete kegima bosio bw'abande, richibu nerimo, Parlamax Executive Spa and Barber. Eke nekenyosi ase okogingerwa emetindo ao ao y'ekerero na kororekana komesete. Boigo mbabwate obokoreri bwa massage magega y'okogingerwa na gokorerwa steam bath. Bedicure na manicure, gose okoroisigwa chinchara chi'amagoko na amagoro na korusigwa risangwa riria riomire na ritari kororekana buya. Onye bwanchete goonchoreria etukia yao chirangi na kororekana nomong'uso kegima. estima ika Palamax Executive Spa and Barber nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Kwanza Plaza rirongo ria kabere ase epara ya Kisii Migori Highway gose obakere esimi ase enamba enoti 52 enoti 9 52 inye 52 51 53 eyemo. Palamax Executive Spa and Barber. Aye nebundi y'okoroisia estima, gose nkwagacha ore enyomba yao na koyebarera. Bono Roka Electricals neduka y'okoonia ebinto bi'estima ke wholesale naboigo ase enchera ya retail. Nigo babwate ebinto bionsi bi'okobeka estima buna chi circuit breaker, lamp holder, consumer units, showers, chi extensions, earth rod, chi cable ao ao, chi socket na top plugs. Onye gotagete chitaya, ceiling lamps, fluorescent tubes na fittings, floodlights, wall brackets, panel light, down lighters, street lights, naboigo ebingere bia gesieri. Mbabwate boigo chiglue chia konta na tanchit, na okonyora chiconduit pipes, circular boxes, switch boxes, cable ties na insulation tapes. Batarere ase amagacho a Nyatero Plaza, ang'e nebenki ya National Bank, ground floor, Hospital Road, ime y'omochie o Kisii, ake esimi ase enamba enoti 52 2 1 53 52 2 1 9 53 gose enoti 52 2 1 5 9 3 9 5 53 gose enoti 52 2 1 9 noti 2 noti 53 enoti. Roka Electricals, ebinto bionsi biokorosia estima inse y'ekerama ekemo. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakorwaria gotumeka amariogo y'emete, amarwaire buna asthma, arthritis gose okobimba kw'amaboko n'amagoro, fibroids, diabetes gose oborwaire bw'esukari, kansa chionsi, libido, obwo bore oborwaire bwe chinguru chi'abasacha, high blood pressure, gokeyia oborito bw'omobere, amarwaire ye risangwa, chi'allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia, na ayande amange. Chimashini chiaito igo chigokorigereria chioka, intwe togokoeresa buna orwarete, gwatotebia ng'a ee iga abwo nabo tindi korara, iga abwo nkoigwa onde bobe, iga abwo gento gete na gento gete ngokorekana kere. Ekero twanyorire twakorire, tokonyora omorwaire oyo atakeire gokorerwa massage, ntobwate ebitanda bia massage, ntobwate abanyagitari bagokora massage. Nabo okomoakera esimi omodirector bw'enyagitari eyio, Doctor Joel Omayio, ase enamba enoti 52 251 92 45 45, gose omorikere email gochia info at tenaciousherbal dot co dot ke. Boigo nabo okobatarera ase ensemo ya Kisii-Jogoo ase barai kogenda Nyamira enyomba ya Oraiti, Tenacious Herbal Center, obobweni oregene. Inee! Nobwate omochando bw'ebirukunyo ase omobere oo, buna ebigoti bitari goonchoka, omogonko ogogwatia, na amarwaire aria agocha kobwatekana nobogotu? Bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagokora emechando yao yonsi. Nigo bakorua obokoreri bw'okong'ura ebiimo bi'omobere na kobirongeria, buna egete ki'omogonko, gose omogonko bw'ekumbete. Ekero gwateng'eirie gose konyora orogoma kobwatekana nokogosoria, nigo bagokorongeia amauga, buna riiru, ebitarenge, ne chinsemo chinde chi'amagoro, naboigo amagoko. Boigo amarwaire aria agocha kobwatekana nobogotu nigo bakobwenia, buna arthritis na ayande amange. Ekero kwabarirwe na korigia kobwena, nigo bagokonya kobwena ase ogokorongeyia omobere oo magega y'okonyora okorwarigwa korwa ase nyagetari. Mbabwate boigo omoroberio bw'ogokoretera obobwenia goika ase enka yao. Boigo nkoonia bare chinyimbo chiria chigokonya gotara chimanyekanete buna clutches na ebirogo bia wheelchair na ebinde ebinge. Batarere ime y'omochie o Kisii ase amagacha New Sansora Building, rirongo ria kabere, omorango namba isano nemo. Naboigo ime y'omochie o Nyamira nigo bagotoka ase amagacho a Jamii Building, ground floor, ang'e ne supermarket ya Shivling. Ime y'omochie o Nairobi nigo babwate chinsegi isato, na omochie o Naivasha orosegi oromo. Nabo ogotumeka goakanera chikadi chia insurance buna. AAR, Minet, CIC, APA, Saham, GA, Trident, Sanlam, Kengen, Britam, nechinde chinyinge. Baakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo inye, isano nemo isano na ibere, isato, isano na isato, eyemo, enoti. Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Oche omorike naende bono torende ase entunde ya kabere ekero togosanginga korwa ase eduka ya Gusii Style gotoka ase omochie o Bosongo ekaunti ya Kisii. Ekero tokorigereria ninki babwate obokoreri bwabo inki bakoonia magega yokorenda omotimoko nachie gokomanya buna bono togochia gosoa ase ensemo yabo torigererie ninki babwate inki bakoonia amagori y'ebinto ebi nararia aya. Gati y'ebinto binde, ee bono torachie korigereria ase entunde eye ya kabere. Igo tobwati gotare korigereria, eri naye onye kobwata obote nabo okonyara kobatarera, erio onyare konyora keria oraganie. Oigure amagori yabo nigo are ayagoisanekia na goikera omogoko oo koreng'ana buna okogania kwao kore, na keri kende gionsi oraganie kogora korwa ase eduka eye ya Gusii Star eyio ogotoka ime y'omochie o Bosongo. Orache gotebia Gundisi TV genda korika ojumbe goetera ase enamba ere iga gose screen yao nabo ekenyora gotobwatia goetera ensemo eria y'emitandao, ensemo ya Facebook Ndizi TV News, iga ensemo eria ya YouTube nabo goteba buna Ndizi TV News. Korende ase obwango ase faida y'omorigereria nabo togochaka korwa ase ensemo eye iga ande ake ntobwate gati y'ebinto ndoche bire iga iga ntobwate chimachine chichererani ndoche chiogosona chianga ande ake ase faida y'omorigereria Ndizi TV nabo gotomanya gati y'ebinto chimachine mbwate something mbali mbali nabo gotoeresa chimachine echi naki mogochionia ande ake nonya na amagori aye. Okay, sawa. So uh, when we talk about toise gochakera ebinto ebi buna muro biroche chiri chichererani tobwate different uh, sizes tobwate this size ere medium and then we have a large size sarani so eh, ene ya singa tobwate ya singa tobwate ya seagull tobwate ya Okay, wait, tunakuwa na eh, bi butterfly kuna ya bi butterfly chikamba ni different la kuna na thing with the dealers eh. So kune ya ekerere complete ya ya buna ere complete egosoka na 17000 ekerere complete and then this is what ye enene enene egosoka na 25000 yeah but remember iyo price ingo tenga neringa it's not fixed Nigo omonto arache gokwana ase gete iga, nabo tokonyara koigwana mpaka munya. Buna buna twikere ase maybe omobuko oyo oikerete aya twese gochara iga eye ekorokwa ng'a woodworking machine. Woodworking machine. Yeah, eye ni chinchiri chia carpentry. Chikorora omonto akobeka ebao na chigotumia. Eyana nacha alafu nogosimara kwakonyesokonyebeka ase ya Yaba smooth. Yaba smooth, yeah. So buna eye ntobwate na birobi ntobwate different sizes, yeah. Nero mete kona ni size ya mota eh. Alafu company eye ni company ya leader, the original one. So mete ntobwate different companies, but we deal with something that is original. Mete byanko nere ngetokola. Naende kera mbe ase egeketano. Kunenga kenda tools, anything that is going to somebody rafu. So we have to sell something that is of a high quality. So kune a company ya leader ebon nige 75000 ya leader, but ninde size nero ninde size kune ekora ne size. Egosokoa nechi size. Yes. Naende egento gwatebire ekiangeri na amagori tari gare fixed. Fixed. Na omogocha mogambe Omogocha mogambe. kiabwate. Yes. Ekero nkoigeria on the other side, nigo timobwate ebinto iga mobegete amaridadi oka, naende ake nabo okomanya omoriri bosibeti ebinto ki ebi, naende ake naki ogosoma. Okay, now these are tools now. Yeah, in a company, in a company total, eh? These are tools. Bono basically here we have an impact. If you can name any tool that you need, that's all for us. Tobibwate iga netabe company ya total, tobwate company no tobwate nkongo ta but ebinto bitobwate iga they are the best of quality because intuteke tokotene tutokone madire best quality. Wala una chi drill ne drill about tumeka ko ko chinyasi chichuma osiba chiscrew noro numete gase chi drill eh. And also we have different sizes, so what drill a drill ko chakira ngepo mpaka demolition breakers ibado yokotoka semiti drill demolition breaker ne riko to nene kabisa ile kotago na chinyasi mwenye kose chiri chibo konya ba wa tumeka ko kwa kadara kwa barabara, things like that. Ni wale basi amagori yawe Kuendana ne size. kuendana ne But size. negotiable. Negotiable, very negotiable, yes. Let's go straight up. Some other things on the other side of the But These also are tools like that, but a different company. Yeah, company. Now this is a company ya Inco. Yeah. Same way company ya Inco, best quality, best product. And ase omonto omwake omonto nokoigwa ng'a totandete company gete, why do you think mokogenda the company ase ase obokori bwabo gose No, they are the same eh? Lakini omanyete buna nateba na ecustomer nare oria onarete erieta gete. Ere. Bono omotebie eye Ere neye atagete. Naende nagoteba ng'a ki, eng'encho ere nagoteba ng'a aba the biggest reason why we came up with this shop nere ng'a customer aye kore ekampa eduka gete onyore ng'a naki egento atagete ne eria inko, mbabwati inko batagete total. Otema oche oteme ochenche customer egochia total. Tataeti, inka ataete. Bono yabidi oakire esimi gochia Kisumu gose Nairobi otome erwe inko. That's why we came up with ng'a onye nto togoreta tools za every company but the company eria ere best. Onye Total, we bring for Total. Kama ni Inco, we bring for Inco. Kama ni Bosch, we bring for Bosch. Kama ni Walkin, eh, you name them. So ndo maana tuko nazo variety. But the same same kama the same same products with the same same kazi inafanya na bado price pia ni Totung'ana amang'ana a tools, nobwate amang'ana electrical appliances chianga, chisofa, chiredi, omotengo. And this one ebikora na amagori koreng'ana ne ne size ye egento ekio. Bono buna eye eye ne TV ntobwate when you talk about the the appliances ntobwate buna woofers, subwoofers, ntobwate chi home theatre and then we also have ebinto buna chi machine, iron chibasi chibasi. Alafu tobwate chidecoder also, kera egento you can name them. So kila kitu inakuanga pia na price nomaete. Ekampuni ya Sayona tobwate igo ere same na LG. Esa kampuni ya Sony, Samsung, you can name them. Zote ziko na vitu mpya. Rigo nario rigocha riamata according to the company and also the size. Tiga omochie omorigereria ekero tokonya gosanga amaraga ande gotobwate igo, ekero tokonya gosanga inki obwate ase eduka eye goika ribono naye korania ribaga na konyara bare na kobatarire ribono tonyare ande ande nigo togosanga omochie obwate ebinto kadhaa kwanza omochie mobwate mpaka chideni so how do you Engachiro. Lakini bono buna eke ekero buna eshela. Eshela negento keria okobongora chibao. Chibao. Okobeka chibando obeka chiao, kiabongora chiasoka gochia aria iga, Inche nabanya- aye bono okobera aria konya korusia ebiemba chibando chigosoa gochia Chigosoa gochia. Gocha chibando chiao chiomete buya. Kai. Eke gekorokwa eshela. Eshela. Yeah. Ng'aki eshela eye ekonya for example ase omochie oyo torara rikogora kobwata chibando. Eshela, eshela naye bono egento gekomata ninki okoira. Ase eng'encho eshela buna ere buna ere iga it can either use emotor eywo ere ere electrical gose etumeke engine eywo egotumeka epetrol. Bono ne ne egento ne ne depend otafanya nini. Ekero okoira emotor, emotor buna eye nabo nabo okorigereria emotor nere ebe ere fixed insa alafu ne engine nabo ogotumeka engine buna eye iga nere petrol bono. Bono ekero oko nabo ego depend the way otete gose nigo chikoba ase ere permanent gose ase ekoba movable. Bono naye korora. Bono ekero when you talk about ekero okora ne engine, eshela ekero okora eshela ne engine, eshela ne engine egosoka na 45,000. Lakini naye ng'a rigori ngokwana tore. Yani mokogamba omonto agotumia omwacha. Emotor ekero egosoka na emotor, emotor egosoka na 48,000. Chimo chimo rigiri bono ekero togosanga igo nimatena nogende tokomanya mange igoro yeduka ya Mosista erio gotoka ase omochie obosongo andake ntobwate amaplans n'ebinto bino ndoche mobwate iga iga ase efaida y'omorigereria Yeah. andake nabo okoeresa Mosista naende egasi ya mbere. Aya bono eke eke gekorokwa ecompressor. Ecompressor nkeri gogotumeka nigo ase ase chicar wash gose ase cars mostly ase chicars gose goaka chirangi nini etumekanga kuweka omoika inatoanga pressure. So we have different varieties ntobwate eye estima ntobwate nende eye eye amafuta. And then buna eye rero it is very special in a way that it is very silent. Oise konyoki eye ekire buna tukirete iga nabo ekirete. Nabo lakini ekore egasi. They say the eng'encho erosiri. Bono buna eye egosoka na 40,000. Eye ere ya 50 liters. Aya ntobwate 100 liters tukabwatwara na 20 liters igo nacheche kobari ne size. Egofare ni size. Okay. Ase obwanga ndake the same tool store mwino gari na chichi. Yeah, yeah, this is the company of Bosch now I was talking about. Ntobwate Total, tukatwara Inco, tukatwara Bosch, tukatwara Sencan, alafu naende tukatwara na Wokin. Wokin nero nero. Yeah. Igo mbwate chi company. Au, au. Okogani kwa omonto ose customer company yatagete one kina onyorire egento ase atagete korwa ase company. Yes. Obwate chiratiri Yeah, weighing machine. weighing machine. Yeah. So totebe neduka eye nonye ekero of this size nabo omonto akonyora kende gionsi tools eria eriagani. Kende yonsi kiri otagete. Ende geise baka ng'a nkiyo gaika, onye gwagete agent. Ngokoikera igo buna twaenge moino nario ikaranse iga aria iga, geche igoro onye onye tokorusia ase ecompany, ase eng'encho ecompany bono nabo ere Kisumu, Nairobi gose bono nabo otogende onye kere Kisumu in within 4 hours yaikire. Bono obo nabo ogotara etown aye oakane, otare etown iga, oche orie egento kiago. Oche koria ebinto biago. Ase eng'encho ndoche ebiro bikogenda, nigo mpaka Chigenete chionsi different sizes. Different sizes, different companies. So let's talk about this eh, this the generator. Ine generator ya 3000 watts. Omanyete nabo ogotumeka ase ebinto bia buna nyomba bari mwao ime nabo ekore egasi eria lighting and okore bado TV. Naro omanyete generator ekero ogocha goika nkobori ng'a egasi gochi gotumeka. Ase eng'encho twagote ng'a note otete generator ase eng'encho omobuko oro chibesa chiao chire chinke otete aka generator ake lakini egasi ogochi gokorora otete otete gochi kobeka ase epump chipump echi chia chipetrol buna ase chigari chikobekera amafuta egento buna eke ngekonyara. Bono oigwere a bigger generator that's why nilikwambia esa goika nkobori ng'a we tokwane one on one nkobori ng'a egasi gochi gotumeka omanye chibesa obwate so that and see what to do onye ebesa chiao chisaini nabo ngotebi egento eke nabe kora iga na iga na iga na iga. As long as you know the best quality nari tokeragosustain for long. Yeah, no ta no okay no ninkoeresa onye intwe tonye togokera kobuga lakini amaereso aria nako ona okenyora ase ang'ana nabo okonyora ki nabo kona ang'ao okenyora lakini nobwate amaereso aria atakeire bono nabo omanyete egento okorigia so sooner or later nabo ogocha so this one nerire nabo egotumeka buna egasi ya nyomba iga ng'ora Alafu nebwate ekickstart, eye nere ng'a nebwate ase nare okobeka ebetiri, so ekero kwanyokiri, sooner or later bono tori tari lasima omanyete ebinto buna ebio omanyete omonto buna omonyomba omorugi ore abanto naki, ase entancho tingonyara siku hizi twabe ebinto technology yameka ebinto easier. Bono estima ase kogenda tari lasima ogoche nyomba omanye gochi goketa generator, gocha ebetiri ere fixed, nabo agocha gekebungo akwane twoki buna egari iga, omorero estima yeah. So yabwataka atafara chinsiga iga. Yeah. These are now the tools. We now be ziko kwa box now here. This is now this is the display. Ile display. Ile display. Yeah. In the minute these are grinder. Every ile ya boss 2200 watts. Eh? Alafu ile blower ni circular saw. Wewe grinder na kutumika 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 na ase welding. Ni biliba ase welding. E blower inatumika na kutoa vumbi. Ase balibata me. E blower ni hiyo kurusia vumbi. Nisogoche circular saw ni hiyo kuna che chibao. Kuna une machine eri yaengenene eri eri okoranda. Bono eri eri ogotumika mostly ogotumika konacha chibao ne chimbi buna chimbi ekora shelf echi. Egento buna eki nakio egotumeka. Alright. Yes. Ikobona ndoche na at least gwatobekire ase limit twarora ekeduka mobwate naende mbinto ki mokonya. Ase eng'encho ndoche ebiro biane bikare kominyoka ase egbene y'omorwoti o Ndizi TV, tata osemie omosae ore iga risiko, erinde inki arakore erio konyara koebwatia na goikenia ase obuya bwaye, totige konya korandanda chibara. Talk to youth. One thing I'll talk about, let me, let me, let me talk to the youths. Eh? Isiko egento gekomata, it is not what you want to become, what you want, but it is what you want to become. Nabo ate ng'a tindi ase koba omonyagitari, but we have so many people who are learned isiko iga, bare abanyagitari abo lakini mbabwati gasi. You see? So it is what you want to become that matters. Nabo koba omonyagitari lakini oye kwabire omonyagitari but in short inki kwanyore korwa ase obonyagitari obwo bwao. Aya in every opportunity that you get, egento buna ekegusisa, omanyete rende okonyora we go and advertise ng'a we ntobwate chiga maybe we have some vacancies abanto bakore egasi. We do those advertisements, lakini watu wanaichukulianga kama mchezo. If you see we have very many staffs around here. Alright? So in every opportunity okonyora isiko iga, just make good use of it. Kabesa karia iga okonyora just save. Ase eng'encho nabo okonyora ng'a sooner or later, nonya omwanzilishi bwa eduka eye, nere tari ng'a tiabwate chibesa, nere eduka ekero twachagete I have told you we started 2021 na tulianzanga na duka ilikuwa kidogo, we started with selling ebinto mbire tokorokwa ng'a accessories, totarika ase tools, twachakete na ase accessories, ebinto buna biria bire iga aria ase ecounter gokora kende, ebinto buna chi chiscrew, ebirobu, korende ebi ebike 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 ebike. But now you can see ase eduka ere. It is a matter of this what you want, yaani keria otagete and let that spirit ego drive. Alright. Yeah. Asante sana. Omochie omorigereria bono ngaete na twasangire amo naye twakorera mwange naboigo kwanyarire gokorigereria ase eduka ya kusistahiki bakoni aye twarigereiri buna Ndizi TV ere konyara kwaneki buna konyara tore gokinda na korigereria amang'ana y'ogoonchoreria ase omorweri bwe riise riaito omochie omorigereria goikera abwo ndoche nebiro biane biabutokire na ongoika omoria ase rituko ria rero mbuya mono ase ogochora gosangana gotengera Ndizi TV boigo genderera gotengera emeroberi yonsi ekobwatia goikera abwo tiga nachire iga abwo buna botambe nachire kogotebia Facebook Ndizi TV News. Abeke ensemo eria ya YouTube nabo ogotobwatia buna Ndizi TV News. Tomerane chingaki chinde, ebo nase ogotengera Ndizi TV ere tirana inche nkorokwa Vincent Onyancha. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Inee! Nobwate omochando bw'ebirukunyo ase omobere oo, buna ebigoti bitari goonchoka, omogonko ogogwatia, na amarwaire aria agocha kobwatekana nobogotu? Bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagokora emechando yao yonsi. Nigo bakorua obokoreri bw'okong'ura ebiimo bi'omobere na kobirongeria, buna egete ki'omogonko, gose Omogonko bw'ekumbete, ekero gwateng'eirie gose konyora orogoma kobwatekana nokogosoria, nigo bagokorongeyia amauga, buna riiru, ebitarenge, ne chinsemo chinde chi'amagoro, naboigo amagoko. Boigo amarwaire aria agocha kobwatekana nobogotu nigo bakobwenia, buna arthritis na ayande amange. Ekero kwabarirwe na korigia kobwena, nigo bagokonya kobwena ase ogokorongeyia omobere oo magega y'okonyora okorwarigwa korwa ase nyagetari. Mbabwate boigo omoroberio bw'ogokoretera obobwenia goika ase enka yao. Boigo nkoonia bare chinyimbo chiria chigokonya gotara chimanyekanete buna clutches na ebirogo bia wheelchair na ebinde ebinge. Batarere ime y'omochie o Kisii ase amagacha New Sansora Building, rirongo ria kabere, omorango namba isano nemo. Naboigo ime y'omochie o Nyamira nigo bagotoka ase amagacho a Jamii Building, ground floor, ang'e ne supermarket ya Shivling. Ime y'omochie o Nairobi nigo babwate chinsegi isato, na omochie o Naivasha orosegi oromo. Nabo ogotumeka goakanera chikadi chia insurance buna AAR, Minet, CIC, APA, Saham, GA, Trident, Sanlam, Kengen, Britam, nechinde chinyinge. Baakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo inye, isano nemo isano na ibere, isato, isano na isato, eyemo, enoti. Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Kobwatekana noboonia bwaito bw'egeka egetambe ase ensemo y'ebinto bi'ogotumeka esitima nigo yaenekigwe buna nigo okobinyora ime y'eduka eyemo ya Light Tower ase rigori ria nse na ase oboamo. Nigo tobwate chitaya buna coloured lead light, ebirobu bia fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo ntobwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets, na insulator switches, ne chisocket chie ching'encho chionsi. Boigo ntobwate chi ceiling fitting, chicable ao ao, meter boxes, switch boxes, chifuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngosupply bare ime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii ne chinsemo chietanaine. Nabo gototarera ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari. Gose otoakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere eyemo, inye mara kabere, enoti isano nemo, enoti isano nemo, gose enoti isano na ibere, inye enoti isano nemo isano na isato, isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one stop shop for lighting and electrical fitting. Tobaisa gwechanda ase oranyore chikeki chi'ogochengera emeyega yao. Enyorere obokoreri bore obuya ase eduka ya Villa Valentino bogokoroseria chikeki chia kera engencho ase rigori ritari kogoita. Nkorosia tore chikeki chi'emeyega ao ao buna chikeki chi'emeyega y'enyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes, egati ye chikeki chinde chinyinge. Nigo orenyorere ekeki engiya y'okogania kwao Ase ogototaarera ase amaagacho a Uhuru Complex eyio ogotoka ime y'omochie obosongo. Ase amange, gose kobeka eoda yao, twakere esimi ase enamba, enoti isano na ibere, enoti ibere, ibere isano na emo, isano na ibere eyemo, isano na emo isato, gose 0702267163. Boigo nkorwa tore amegerio y'okorosia chikeki na okwerikia nigo kogendererete Tonyorwa. Villa Valentino, enyorere ekeki enyansu naboigo ey'okogania kwao. Wima Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto bi'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chi TV set, chidecoder, chihoofer, chibirika chi'okoberia amache, DVD players, chimashini chi'okogingera, ebirobu bi'esitima bie chiaina ao ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobaseria chianga, chi-insulator switches, chitester chi'estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano na emo enoti isano na ibere inye, isano na emo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omwaka bw'echilifu ibere na emerongo ebere na ibere nomwaka o siasa, na abanasiasa nigo bagokwana eke na keria, na tori konyora ribaga ri'okoboria na kounenkia ekerenka ki'ogokwana igo. It can tell you how far ekiama giachire. Gotwara chicandidate nkuya nkaete goika bono iga nigo torabaroke na nigo batagete gochia gosoa nominations. Yes. Bono omoroberio bw'ekeungo nigo ogochia gokora ribaga rigiya ri'okoboria, korigereria, na kounenkia aria bagokwana chinsemo ao ao ase bagweta. Ekero omogabana aritayire, okorire egasi yaye engiya gose embe. And you see, what you do, nogotebia abanto what you are going to do for them. Kera rituko ria Jumatano na Jumamosi gochakera chinsa isato nenusu chia botuko ase ogochia komerana nainche John Kebati ase tokobarigania abarai ao ao na komanya ebirengererio biabo ase okoreta amagenderero ime y'orogonko rw'Ogusii na Kenya engima. Nagotebirie, ekero omosani akorangeirie, Karia okwane. ekero omonto abwate abageni bwoye, agotebie ng'a inchuo nimbwate abageni, nabo okoenda obakwane. Lakini tokoigwa ng'a abanto bakoiririata mw'ejirani yao ominyoke gochia oo, obwo bono teri tabia. Omoroberio bw'ekeumbu ase tokounenkia na komanya ekerenga. Orogendo rwe chikilomita chintambe nigo rotagete okweroberia otarachaka. Bweariganie kegima erio kogosoka oikeranie eganka yao. Ase omoroberio bw'esabaria y'obonchoreria nigo tokorigereria inaki ekerengererio kegonchoka na koba emeremo eyio ekorete eng'eria ya kera rituko. Bono. Frida Kerubo nigo are ase esabaria y'ogokorentera abanto baria bachagete korwa inse bakaremereria goetera amakong'u ao ao, na bono nigo bagenderete gosuka bosio. Umerana nere kera rituko ri'Alamisi inse eyemo nenusu y'amarogoba, naboigo moiroro rituko ria Jumatato chinsa isano na ibere chia mogaso ase omoroberi oyio bw'esabaria y'obonchoreria ime ya Ndizi TV. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo babwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto biogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyere ase enyomba ya Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ase obogima bw'omonto namange agoetera, na obosio bwaye Nigo bobisete amange ayio atanya gotebia onde bwensi. Naboigo abeire gakomoa omochando chingaki chintambe. Sara nyarangi ontita nigo agwasioreirie aria abanto basangire nere korwa chinkoro chiabo, na korwa ogosegeta gochia ase baria bande bagenderete koyaetera buna Nkoika are omoerio. Nomoyanchera omosagusa omokuani buya, agateba oyo nomo oyo mbosa, oyo mbosa. Eh, lakini monto togosemeria Nyasaye ere, nere omotongi oito. Naye igo orwarete, tori kwemanya. Kera omonto ase ense eye iga tomenyete, oyaeteire ase enchera eyemo gose eyende. Naki gekogera ase omoroberio o nayaeteire, nigo togotaarera abaminto baria beeteire amang'ana ao ao. Nayaeteire Jumanne botuko, ense eyemo nenusu y'amarogoba, naboigo omoiroro rituko ria Jumatano, chinsa isano na ibere ne chidakika ikomi na isano chia mogaso. Ekampani ya Davies and Shirtliff nigo yakorenteire chimashini ao ao chi'ekerero echiogotumeka ase emeremo yao. Ase obokoreri bwabo nigo bakoonia chipump chiria chiogotumeka engine naboigo echigotumeka estima. Nkoonia bare chiria chiogotumeka ase ogosiarera ebimeria amache mogondo chia sprinkler naboigo drip irrigation. Boigo mbabwate chipump chi'ogoaka amache korwa egesima, mbabwate chimashini chi'okonacha obonyansi, chigenerator chi'ebirengo ao ao, chisolar panels chi'ogocharge chibetiri na kogacha omorero, naboigo chiria chi'okobwatia amache. Mbabwate amariogo y'ogosibia amache y'okonywa, ebiabuso, na ebinto binde ebinge bigotumeka ase ogosibia eswimming pool. Nigo bakobeka chipump chi'ogoaka amache echio chigotumeka esitima gose esola korwa ase chiborehole gose ebisima goika ase etanki yao. Boigo ne chitaya gose ebirogo bi'ogotumia esola. Ekero kwagorire korwa ase bare, nigo bagokobogoria omosigo goika ase enka yao. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase ebaara ya Hospital Road ang'e nebenki ya Credit ase roundabout ere ang'e na KTRH. Bakera esimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano na emo ibere isato isano na emo inye isano. Gose enoti ibere, enoti isano nemo, kianda isano nemo, isano na isato eyemo, isano na ibere mara kabere. Gose enoti ibere, enoti isano nemo, kianda isano nemo, isano na isato eyemo, isano na ibere ibere. Gose enoti ibere, enoti isano nemo, kianda isano nemo, isano na isato isato, ibere inye. Davison Shatliff, angoyia obokoria emeremo bwao ase ogotumeka chimashini chi'ekerero. Omwancho omoriri ondize TV kwabere kogosaba nana amatuko onsi rumba etokoyekora unique yani enchera gete ya bene obwansu bwonsi bogotoka amaiga ya rumba na nagekogera na namwire ng'a rumba goika bono ekoru in a unique way ekoru ng'a rumba outdoor togokora rumba isiko mwanche omorigereria bono ntobe togotara ase emebogani ao ao emebogani ao ao tobe togokora chishow chiaito korwa ase emebogani onye kobwata naende omobogani ogo nabo ogokora ki nabo okorika iga aria esimu ase enamba nere iga bwegwete osoake esimi obuki naye obuki sokoro sokoro ache ase omobogani ogo Tokore rumba live, rumba enkong'u, rumba embou, tobese ko tobese gosuka na omanyete ndagotebi ase taiyo oramanye ebinto ebiya agwo no togocha tokorere jeba mojembi wayo agwo no togokwanera obosemi bwa sokoro agwo no tokoreta abateri ao ao gose chiband ao ao ekong'a rumba out door hey. Rumba Outdoor. Inee! Aye nomwanasiasa okoria ekerogo? Bono tibwechanda, eduka ya Kisii Brands twachire ang'e naye. Enyorere ebinto biria oganetie ase ekampeini yago. Aiga ase eduka yaito ngoprint tore chi T-shirts, chihoodie, amaaburi, chikobi, chibana, chireflector, chiposter, 3D signage.